in hruai, a kut cak in thawsuah malsawm phun kim thawng a duhdawt zaangfahnak cu a thar nitin kan hrangah. Bawipa khat, zumhnak pakhat sungah baptisma pakhat cotu kan si. Duhdawtnak zatial ka in lungrual in hmai kan nor ding. Um thawngzang ni thla siarin Bawipa in lam in hruai ding. A hum dawtnak a ringtu cu a kilveng ringtu cu hi kan thupi ahcun amah ṭihtu pawl cu a kilveng si. Pathian duhdawttu amah ṭihtu cu a kilveng si. A cunglam in nan te ka rak sial ta ding. Verse 12 nak kan rak sial ta ding maw? Bawipa kha an Pathian ah a neitu miphun cu mi thluachuak phun an si. Bawipa i a rothil ah a hrilmi a ti. Falam ṭawng cun Bawipa i a rothil ah a hriltu a ti. Kan i Halkha ṭawng cun a rothil neitu ah ti si, rocotu maw? Bawipa i a rothil ah hriltu mi pawl cu mi thluachuak an si. Bawipa cun vancung ihsin a run zoh i miphun hmuahhmuah a hmu. Anmah amah Pathian cu ti an ruahnak hmuahhmuah le an ruahnak hmuahhmuah a sersiamtu le an tuahnak hmuahhmuah a theitu a si. Siangpahrang in ral a neh tikah a ralkapbu le a ralkapbu i an thazaang cah ruangah si loin raldohnak ram pawl cu ral hnihnak ngaingai ahcun san an tlai lo an si. Bawipa in amah ṭihzahtu cu a duhdawtnak a ringtu cu a kilveng a ringtu a si. Hinah sapṭawng in ziang te ngan ti le The eyes of the Lord are upon those who fear him a ti. A reltu mi cu Pathian i mit cu amah ṭihtu par ah a tang ring ti. Hallelujah! Pathian i mit cu amah ṭihtu par ah a tang ring ti kha si. Tu Salm 84nak kan rak sial ve te kha verse 5 le 6nak te kha si. Na hnen i thazaang latu, na hnen i thinlung retu pawl cu mi thluachuak an si. A carmi a carmi buka ro horkuam sung i an feh hmanh ah tidai putnak hmun ah a cang i ṭoruah in tikhur pawl cu a khahter thlu a si a ti. Pathian in a thu thluachuahnak a pek zong i a thar i kan siarsar tikah kan dihlak lakah thluachuahnak lawng pe hram seh. Amen. Rel zo bakin kan thupi cu Pathian ṭihtu pawl cun amah na kil ringring. Pathian ṭihtu pawl cun Pathian mit hi an par a tang ringring ti si mai. Cu ruangah nitin kan nunnak ah Pathian kan ṭih maw ṭih lo kanmah tein kan ṭih ko ti. I Laimi kan ti pei cu Laimi lo le Chin ti mei si la kan zate Laimi tiah ka um i tla kan um i Chin ti tla ko tla kan um i Chin ti cu Kawl pawl in konak si i Laimi ti cu kanmah te kan konak si ti. I Pathian nih hrilmi miphun kan si ti tu Bible kan thiannak kan tampi ka ruat. I Pathian nih a rothil ngeitu ding ah an rak hrilnak hi hitin ka ruat theu i Bible kan sial tikah ziangtin ka ruat ti le ziang i ti tuifingriat ti nei lo ti rili ral ram hla ziatin Pathian in missionary a hun kir i Pathian in missionary pawl a run thlah i misuah lam ah Tuluk pawl tampi an um i communist ram ah ti a nuam zetmi ram a si. Nitlak lam ah Bangladesh, India, Hindu, Muslim tampi an um i ram nuam a si. Kan kiang te ah Kawl pawl an um i Buddhist pawl an si. An rum tuk, an umnak ṭha ṭha. Cumi muahmuah cu kalsan in kalsan in kan nih Laimi saram vek an rak ti cu maw kan pupa pawl in. Cumi hnenah an rak ra i Pathian thu an hrilh i kan hnenah missionary an rak thleng hi. Himi Bible hi Pathian nih thil a ro thil ah hrilmi miphun a timi kanmah Lai miphun kan si ko aw ti hi ka thinlung a um theu. Mi Bible ca nan sia le Israel miphun a ruat thlau. Kanmah Laimi hrimhrim kan si. Saram ve kan farah zat kan rak si. Cumi ah cumi Tuluk ram communist ram nuam zat le Kawl pawl Hindu Muslim Kalaram pawl an rak fe an rak tlan sarit mei le te Lairam ah thil puan hmat nei thiam lo mi voi khat hmanh tak holh dah lomi pawl hnenah an rak thleng i kha kan rak thei cia bia khan missionary pawl an rak thlan lai ah ziangtin kan Laimi pawl an rak siangbawi nu Hakha Sui Ha a rak put i Laimi pawl in an rak thleng tikah an ngau tuk i Zawngrang pawl an ti cu kan herh pawl cu maw missionary pawl kha siangbawi pawl kha ee zawngrang pawl an rak thleng an ti an hla kha zo tuk i an va fe an va fe a kam kha an va keu chih an va keu chih ti si. Siangbawi nun a ṭih tuk a ṭap ring zan khuat a ṭap hi mi nen ah ziangtin Pathian hna kan ṭuan thei ding ti vek zawng vek simi zu vek simi zingham vek simi nen ah ziangtin Pathian hna kan ṭuan ding ti zan khua a ṭap. A thaisun ah an rak ra sal i a zoh tikah an tak an kho ta lo cu mu. An kho ta lo i siangbawi nu khat ah tak a sat pek ka pek sat pek an ti ko ti. Sat pek a pek i sang an ruat i an tam ti Laimi pawl. Cu tluk i mi aa kan si ti. Sinain siangbawi nu thinlung ziang sa cang ti le Falam mawi te te kum he kum he ko pawl thilpuan suk lo ti. Tong mawi lo se ka san tuk kha te ti. Ke ziang te puan na suk lo cu mu ka lai. I siangbawi nu a zoh tik oh hi vek i pumrua ṭha hi vek i hmel ṭha hi vek i mawi fala pawl hi Pathian duhdawtnak thei sehla Pathian khamhnak rundamnak co sehla thilpuan hruk sehla ziang tuk lam mawi ding ti kha siangbawi nu thinlung Pathian hna ṭuan ti. Kha tikah siangbawi nu aw hi mi hnenah hin ka tlung lo ding ka nunnak ka pe ding a ti. Pathian i hrilmi miphun kan sinak. Tua sia Henry kha ka sute nu le pawl i nauhak pawl rawl an rak pek kha ziang tin Falam na tong nan ti ka ti rawl fah kan ti ti kan nih ka tong cun buh khai kan ti maw tu vek se lo cu kan nih san lai hi tu i kum 40 kum 50 pawl rawl kan nauhak lai tu maw kei tla Falam ah sukmi ka si cam Mary Hospital ah ka suak i kum li kum i nursery kan ṭheh kan ti le pei cu ti cu ti le thlantlang kan thawn i cumi kum lin tu 55 ka si kum 50 le kum khat sung Falam ṭong ka ṭong dah lo tu hi Sia Henry Falam ṭong na ṭong thei pei maw te thei thei tuk e kan ti kan ni hal ka pa tla 2008 ah khan Falam ah kan feh cu Gospel Baptist Church in seminar kan nei kan hal Falam mi ka chairman a kai. Atu cu kan zapi in kan dir pei a run ti. Falam ṭong Falam ṭong cu tuk si pei nan ti ding ding nan ti ding si mei. Sile tu cu phungchimtu nih Baibal ca a thiar a kan rel lai i cule kan zapi in hlan nambat kan sa pei. An theih cu mei Falam pawl. Cule cu a ka ṭong ding Falam ṭong ka cu ka sim ding kan ti. Okay ti. Atu ta hi phaisa in khan i ro in do lo se lo ka ti ko mo. A caan sunglawi khan hi oi khan man caan nan nei lo ti na pastor panga nan nei cumi a thla amah caan lo ri sa kan lo pe ko han an ne ka lung oi tu kha a ka ron sin kha tu si cu ve ni a kan si cu ve ni sara kan si la mi ko mo kan ni san le cun bom ka chom ti ko ta ma lo cu an rak lei thei lo ti he zo lai ma mo lungpi lam ah khin cu an um i Falam a sawt mi ka si ka te Bawm cawhnu ti vek hlam lo. Tu zozah i zuarmi ti vek pawl ta rak har tuk. Kan nu le pawl in buh lawnglawng in in fa te. Cule me ti hmet um lo. Ti te si. Hi rawl einak cabuai tla um lo. Kheng tla um lo. Ti te kha cabuai par ah tuang ah an bung i hin buh kha an khai an khai i ti te an hiat e. An khai an khai in fa mei. Cule voi ni in fa lo maw? Kan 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 lutchuak kan ti pe kan mitpui kan it kat. Ah, ka fa hi sal tak si. Rawl voi hnih ka fa hi pawkhim si. Nuam cun. Sinain ka mi ka salam. Nan thei maw? Kan nu le pawl hi maw tikor hmawm lo an um lo. Tikor an hmawm cu kuva cu lai cu kuva har tuk. Khaini sada India ram rak chuak kha an hmawm cu an kan tlan chuah lo pi. An hmawm an hmawm i tuikur kha an chah i cu le bu kha an chuam i an khaim i cite an riak i an bar cu. Cu tikah kan nu le pawl cu kanmah kan ri thlang. Bu voi nih an bar cu kan ri kan i thet si. Kan nu le pawl an i tar i nan tuan e bu an thlei ti an then ti vek pawl kan rak si cu. Keimah san tiang a si. Kan nih san ah maw supati puai khat khi nga mu lawng si. Phun kha kan thlen tiang maw? Damdo fangkhat in an zuar. Kha. Ziang tuk a thleng. Atu keimah man kum 50 lawng ka si rih. Kha. Kan nau hak lai le phun kha kan kai lai ah ti kum hlei nga kum hlei kan rak si lai. Supati puai khat lakphak pakhat le i cia kuai pakhat ke fangkhat lawng rak si. Cu ve in kan si. Cu kan nu le kan pa san cai tuat ne ko te. Tami missionary ko an rak theh lai rak ruat. Ziang ve na lai ni kan rak Cumi ne men ah Pathian in an a ṭuantu pawl a run thlah i tio Pathian cu thangṭha kan thei ban hi kan van ṭhat ruang a si lo. Pathian i hrilmi kan si ruang a si. Hallelujah! Pathian in nangmah rundamnak hmu ding ah le kum khat nunnak co dingah Pathian nih rak hrilh lomi kan si. Kan rel san ti maw Laimi pawl ziang kan thiam ti nan thei maw? Ṭawng chin tete sei kan ti ka lam cun khami ta an thiam cu. Sei an tak i ṭawng an tak i a sungah zil mai a ṭulmi maw thil kha an khumh tui an mai lam phur i thi in so an kai. Silo song ani Mirang pawl cu silo motor an siam i a sungah thil an ret i anmah an cuang. Ah mang dah kan mei ti kan dang tuk tio. Kan thiam sim te kan tahmi ti kan cumi thil kan ro mi kan phur cu te kan an kan nu le pawl kan tla hna maw Laimi kan farah kan thiam mi nih kan te kan mah kan theihnak kan thiam cu maw cu tluk lawmmam kan rak si nain Pathian in in rak mi Efesa pumpi pakhat a hme pali Korin kuat khat pahnih pasarih tivek pawl Peter kuat khat ngan pakhat pakul cule Timote kuat khat kuat hnihnak a ngan pakhat pakuanak ah kan hmuhmi cu Pathian in ti lei le van siam hlan in a ti before the foundation of the world zianghman um hlan in Khrih sungah thim zomi nan si ti hallelujah Khrih sungah hil zomi nan si ti Pathian in nang le kei hi maw lei le van siam hlan in zianghman um hlan in before the foundation of the world zianghman um hlan in Khrih sungah rundamnak neitu dingah kumkhua nunnak cotu dingah thil zomi nan si ee. Cu ruangah Pathian in Khrih sungah thil zomi kan rak si ruangah cumi cu thangṭha kan theihnak dingah a run thlahmi a si. Rundamnak timi cu zumhnak a si. Cumi zumhnak cu Pathian Jesuh Khrih i thuthang ṭha theihnak an si ee ti kha Paul in Rom a rak ngan ka ti. Cu ruangah nang le kei hi Pathian nan rak thil zomi kan si. Rundamnak pek zomi kan si. Kan fimnak, kan thiamnak si lo, kanmah tuan khawhnak si lo. Pathian nih hrilmi ro kan si. A lak tein pekmi kan si. Cu ruangah a lak tein Pathian in rundam i Pathian in in hawl i Zawn tumpi pathum hei kan kan zate kan thiam tuk te. Pathian in leilung a duhdawt ruangah a fapa nih sung te a si. Amah a zumtu maw cu kum kha nunnak an nei ding. Pathian duhdawtnak ruang a fapa ro mi Cu lawng si lo, kum thum sung inn hawl cu inn hawl i a tlaumi hawl ding ka rak ra. Mi dam lo pawl in sibawi an ṭul vek in a ti. Milo pawl hawl ding a rak rami ka si. Cu lawng si lo ziang ti kan ai a tuar sak Isaiah tumpi 53 55 pakhat kan thiam ti. Kan inn hnga ding kan tuar hnga ding mi fahnak maw maw hramnak maw maw amah pa cu ngei cross ah thihnak tiang in tuar sak. Pathian duhdawtnak maw a fapa in pek lawng si lo inn hawl lawng si lo inn tuar sak sak. Cu lawng hmanh si lo Isaiah tumpi sawm Isaiah tumpi 49 nu cun nukfawp lai a fano kha a cang cu a theih men ko. A cang cu theih men thei sinain kei cun ziangtik hmanh a ka lo thil hmanh theih bil lo ti. Hallelujah. Pathian in ziangtik hmanh a lo theih bil lo. Cu lawng hmanh si lo kan cak lo zia thei kan tlin lo zia thei. Cu ruangah nanmah bawmtu dingah Thlarau Thianghlim ka lo pek ti. Hallelujah. Nitin kan nunnak ah hruaitu, cahnak petu ding, harsatnak kan ton caan ah in hnemtu ding, comforter Pathian in nanmah lawng cu zianghman nan tuah thei lo ding cu ruangah Thlarau Thianghlim ka lo pek ding. Cu lawng man a si lo. Lo pek lawng man a si lo. Thukom hlun vek i chikkhat ah pek i ṭhawng zo samsan vek i a ṭhawng zo ti chuahsan si lo. Kumkhua in nan hnenah ka um ding ti. Hallelujah. Cu ve kan si zumtu pawl maw? Pathian nih hrilmi hi a laka si lo. Cu ruang in hriltu Pathian hnenah ziangtin ka nung ve ding? In hriltu Pathian hrangah ziangtin ka ṭuan ve ding? Cucu in hriltu Pathian ṭihtu pawl cun amah a kilveng an si. Lungawimi an si, thluachuakmi an si ti Bible in zirhtirnak a si. Cu ruangah kumkhua in kan hnenah a ummi Pathian cu Bible ṭawngkam in ziangtin ti si le omnipresent an ti. Hmun kip i ummi Pathian a si. Himi biakinn lawng ah a si lo. Hna kan ṭuannak tla a um. Zeitluk kan fehnak tla Pathian um. Kan umnak hmuahhmuah ah Pathian in umpi zungzal, kan umpi ringring. A pahnihnak ah ziangti omniscience, ziangkim ti theitu Pathian a si. Kan ti thei lomi Pathian hnenah thla kan cam i Pathian hnenah bawmhnak kan dil tikah kan tuah thei lomi kan ti thei lomi amah Pathian in in tisak ringring ti kha Bible thuhla kan hmuh. A khat le omnipotent an ti maw? Ziangkim theitu, ziangkim ti theitu, hmun tin a ummi Pathian a si. Cumi Pathian cu in hriltu Pathian a si. Cu ruangah nitin a fale pawl kan nun dan kha van ihsin a run zoh i ti mi hmuahhmuah kha hmu thlu ti. Cumi Pathian cu an ruahnak le an tuahmi hmuahhmuah a sersiamtu Pathian a si. Kan zate nun dan hi Pathian a theih. Mi piangthar lo hrang cu chim ding um lo, annih cu hell ram ah ke ding an si ve. Kan i pen piangthar ni Khrih a nunnak nei zotu pawl, kum kha nunnak nei zotu pawl, rundamnak cotu pawl, nitin kan nun lifestyle hi maw Pathian nih nitin a cotu pawl. Kanmah lawng kan si lo maw? Kan hin a um Pathian nih nitin a cotu. Bible cawng kan kai lai ah final degree lak lak khi kan ah khin oral test a um i right. Khami lai ah Quebec i kha oral test a rum khami cu writing test si maw oral test um i kha va feh ula free pahnih pek cu va feh ula zohman i nan rualpi pawl khal le zohman hmuh lonak dingah khami ri kha va pe u pe kan ti pe te sun a ti i ol tuk minute 5 ca ka lo pek ti maw ol tuk ol tuk rak fe pe ingta tla fe Siapa ma can rak put. Manipur nu pakhat cun a rak rai. Siapa na thurel mi ka thei thiam lo ma si ding. No one na ti maw kha ziang ti si kha na rual na ti maw. Zohman hmu lo nak ah na ti si lo so. Na thiam lo maw himi hi su na thiam lo maw ti. Kan zate cu kan ni pei kan ni cu maw. A thiam lo ve. Tin ti men sala ngah ko ding ti ve. Sinain na ṭongmi kha ka thei i zohhmanh hmu lonak na ti tikah khoi tawk fe la Pathian cu in hmu si cu ruangah kei cu ka ti thei lo. Siapa nih nan zate nan fel tu amah lawnglawng he pass. Eo ka rel duhmi siang si Pathian in hmu lonak um lo. Amah kha rak piang thar Kan nih cu minute 5 caan in pek minute 1 man kan rei lo cu. Kan ti kan pek mi cu kan ka ka tiang kan rak ruat lo. Ka rel duhmi cu zohman hmuh lonak um lo Pathian in hmu reng kan ti tu Cu ruangah ziang khal kan tuah le a kan pastor an um lo pi kan nu le ka pa an um lo pi kan kohhran upa tla an um lo pi ti men hau te pa le pawl nan fehnak muahmuah Pathian a lo nan fehnak muahmuah Pathian um ti thei rih la thil kan tuah tikah kan tum tikah maw Pathian duh zong tum den kan thiam timi hi lo te si i a fate khelruknak kan rak chim khan siangpahrang i ral an heh tikah amah cahnak ruang a si lo ti ralkap pawl an ṭhawnnak ruang zong a si lo ti Pathian a ṭih ruang Pathian a kilveng i Pathian ruang ah hneh a tei si. Cumi cu siangpahrang kuat hnihnak tumpi paruknak kan hmu. David in himi salm hi a phuahmi si. Philippine hnenah Pathian kuang kan khate thukam kuang kha Philippine pawl an lakmi kha a va lak tikah David cun hi ka ralthuam ka buchok thuam ka hriamnam tla hi ka ralkap pawl tla ṭhawnnak si loin Pathian ṭhawnnak lawnglawng hi mi thukam kuang ka lak theimi si a ti. Cumi a ralbawi thuam le siangpahrang thuam kha a phelh i tlangbawi thuam puan hmang ṭhia timi puan te kha tlangbawi thuam te kha a huk i a lami bawipa kha lungawi tuk ti a lam himi hla a sak a si. Ralkap ṭhawnnak si lo, siangpahrang ṭhawnnak si lo, ramleng pawl ṭhawnnak si lo, Pathian i ṭhawnnak ruang Philippine nih na himi a thukam kuang hi ka lak theimi si ti a lam i Bawipa a thangṭhat. A nupi mai ka le hmu i nu pawl um dal cu maw proud kan ti cu te an uah tuk an uah tuk cu nu pawl cu ka pasal i siangpahrang si bucho a si a thuampi thawn khan Pathian thukam kuang kha rak keng sehla sunglawi zat in Jerusalem ah rak lut sehla midang pawl in ropitnak pek seh ti kha a nupi duh dan a si. Asinain David duh dan cun keimah thiamnak le ṭhawnnak ruang a si lo ka ralkap pawl tla si lo Pathian ruang a si ruangah Pathian lawnglawng ka thangṭhat. Ei tuchun cu Israel siangpahrang cu lawngkang kiang i zuri vek si a thil thuam tla phoih thluh ei vek pawl cu zahthlak in a Michael in a ti. Michael khan Pathian zomta in thu a sim ruangah a san chung nau nei thei nawn lo ti. Khami kha piangthar ti pawl ṭhenkhat pawl cun ziang tin ti ei Bawipa thangṭhat ding si lam ding si ṭul ding si David man kha a kol a pherh thlu i a lam si an ti. Kan hal ka pawl lo bang ziang tin ti keyboard ka maw tung tung chik tung chik an ti ti sukuro rian rin thuai tho len zong a tho ko an sel lo an ti maw ah cu sim na caan tlam nawn lo cu la dok la cu sara ra ba ra ra rak rai ti nazi pani su ta nan nih nan mang mang lo cu ruangah Pathian thangṭhatnak Pathian biaknak tlai maw Thlarau Thianghlim a fimmi si Pathian hi a fim Pathian Thlarau hi in hruaitu in kaihruaitu hi in zirhtu hi a fimmi Pathian David cun ka ṭhawnnak si lo ka thilthuam si lo ka ralthuam si lo ka rangleng pawl an si lo Pathian ruangah himi Pathian kuang hi ka lak sal si Pathian lawng ah. Cu ve kan nitin kan nunnak ah Pathian kan hmu ding ka ka chim mi si. Tu caan nih tampi rel ding kan nei nain thu a dok bik rel ka duhmi cu himi Salm 84 sungah kan si. Nan hnen i thazaang latu le nan hnen i lungthin lungchiatu pawl cun Bawi mi thluachuak mi an si, lunglawm mi an si. Shadrach, Meshach, Abednego nunnak hmanh te chim duh. Nebuchadnezzar in milem tumpi a siam i ti, a san kha pi 90, a tum zong kha pi 9 a si i ti. Dura nelrawn ah siam i Malaysia cun khoi tawk an siam na hmu maw? Batu Cave ah tio. Batu Cave milem pi khi mi Nebuchadnezzar milem a tu in phumi si. Cu ruangah khin nan feh dah maw? Feh hlah u maw? Muslim ka si a si. Mi hrekkhat pawl cu Batu Cave ah an feh ma nan thlai. Bek ka ruangah tla nan tar cu maw si? Nga lo. Milem maw? Nan feh man ah oh hit viet maw Pathian an rak ti lo kha ka zoh. Salat ti bek bek ka ruangah milem maw thalo. Nebuchadnezzar in si kan kan na kiangah arsi nu mi maw anmah Malaysia mi si. Chin orang ti cu. Chin orang pawl ba tu ke pan fe thlalak le video an thlami ka pu pastor ka sim o ti ka vek mang ma non la kan mah Malaysia Christian zong kan fe lo ti kina Muslim pawl an fe mi si ti an thlarau a cak lo lal cu an na ding ti an nih khuasia cu a cak tuk mi si ti Tutiang an hi kan rualpi Falam anmah Malay nu ning timi si cu maw keimah chim mi si lo. Inu tla nan feh si le feh ko na te thla lak maw feh ko ro tar lo maw kha milem cu a siam tikah vuanci muah muah ko thuk ramchung ramleng ramsung mi muah muah khayan myo te tiang luci muah muah ko thlu in milam hmai an rak suak thlu ding a ti. Cun nan rak suak ding i nan ding ding i ti mi pakhat in aw thang zat in a au ding i cule muko an tum ding i keyboard an tum ding i guitar tingtang pawl an tum ding i music phun phun an tum tikah milem hmai ah nan kun ding i nan kun lawng si lo ziang ti nan bia ding a ti. An za tein an chuak. Music an tum, muko an tum i an za tein an puak an piak. Cumi lai ah Sadak, Mesak, Abednego pawl cun an bia duh lo. Kun tla an kun duh lo. Cumi thu cu an theih tikah Judah pawl cu Babylon pawl in an huat tuk tikah ah himi pawl hi kan that ding an ti. Mi pawl hi thahnak caan ramcang si an ti. An siangpahrang pa Nebuchadnezzar hmin an va pek. Siangpahrang pa, na min sunglawi um seh. Judah mi pathum kiltu ding na hrilmi pawl khan na milem an bia duh lo, kun tla an kun duh lo, an ti. Kannih Halkha Bible ah cun a thin hiang tuk ah hin a hmai aa singsawi dih ti. Singsawi nan thei thiam ti Nebuchadnezzar pa a thin han tuk nak khan a hmai aa singsawi dih ti. Nan nih cun Falam Bible cun ziang tin ti le a thin heng tuk nak a hmai a san khe ti lawng Falam Bible ah cun a ngai. I Nebuchadnezzar a thin heng tuk in mi muahmuah an biak i an nih pathum biak lo tikah a thin heng tuk. Nan ko nai an pathum kan nan chuak nai seh a ti a hmai an rak ko i Shadrach, Meshach, Abednego hi mi pawl i an ngan an relmi thu hi a dik maw dik lo nan bia lo ngaingai maw si a ti i hinah Bible ka rak rel ta ding maw? Babylon uktu le hotu pawl in Judah mi cu ka sui milem tuahmi hmai khal ah an kun duh lo an lo timi hi thungai a si maw? Nan biak duh lo a si ahcun hmakhat te ah meisa alh sungah khan hlonh nan si men ding. A lo hum theitu dingah Pathian a um tiah nan zum a si? A lo hum theitu dingah Pathian um si tiah nan zum a si? Ah, ziangtin nan ti kha. Siangpahrang pa, Hi thu ahcun kanmah le kanmah tan awk in ṭul ah kan ruat lo. Rel ding zianghmanh kan nei lo. Meisa al sung i in hum theitu Pathian a um si. Kan biakmi, kan rinmi kan Pathian in in hum ding si. In hum lo khal le na Pathian na khuazing an ti. Na khuazing cu kan bia cuang lo ding. A hmai ah kan kun nawn lo ding. Kan kun lo ding. Cumi cu rak thei aw ringring aw la. Cumi ṭawngkam a theih ve le a thin hiang tuk i a vuanci pawl kan ti pe cu ti ralkap pawl kha a ko i meisa kha a hlan nan muat nakin let sarih muat order a pek. A hlan nakin let sarih muat meisa let sarih a muat i cu lawng si lo ralkap lak ah cak zetmi pawl kha a hrilh i anmah ralkap lak i cak cakmi kha a hrilh i a rak ko i himi pathum pawl hi ti an thuam zaten an lukhum, an kor, an kekor, an kan tiang zianghmanh hlip hlah, khoih hlah. Ṭawn u, cincik an ṭawn u. Cumi le Letsari almi mei sungah thlak u order a chuah. Unau le nu, Shadrach, Meshach, Abednego hin maw meisa an ṭih maw? An ṭih tuk kan te. Meisa cu rel lo ti, letsari pe cu lo, phiong dan te hmanh lo ti, phiong dan in kang hmanh a kan cat lo. Meilum do hmanh a kan cat lo ti. Shadrach, Meshach, Abednego an ṭih maw? Ṭih tuk. Nebuchadnezzar te an ṭih maw? Ṭih ai, an siangpahrang si si. An ṭih tuk nain cun mi nakin an ṭih deuhmi cu Pathian a si. Hallelujah. Nebuchadnezzar nakin Pathian an ṭih deuh i meisa nakin Pathian an ṭih deuh. Kan hnenah thinlung chiatu pawl, kan hnenah thazaang latu pawl cun an fehnak kha horkuruam tehkahnak khal sihmanhsehlaw ruah ti tamnak ding ah ka canter ding i an tuikhur ah ti a khat tiah Pathian nih thu a pek. Nebuchadnezzar siangpahrang pa kan Pathian hi in humhai thu ti kan ring i in hum lo khal kho le khal le na Pathian cu kan bia cuang lo a hmai kan kun cuang lo ding kan thinlung zate kan ruahnak zate kan nunnak zate Pathian hnenah kan pek zo an ti. Hallelujah. Kan zate Pathian hnenah thinlung kan chia i Pathian hnenah thazaang kan lak si. Cumi lawnglawng chim ding kan nei, a dang rel ding kan nei nawn. Okay, a ṭha. Ralkap cak zat kuat. Kan an thil thuam ti ka maw? An ti cu vuanci an si ve cu te. Vuanci thuam si. A thinheng tuk ruangah Babylon vuanci thuam tla kha kang mei seh ti Nebuchadnezzar. Hoi lo. An thih ding lawng si lo an thil thuam tla kan thih ti hna seh. Kha an ṭem i meisa ralkap cak zat pawl an rak an rak ko i ziah ti ti meisa chung an paih tikah si lo sawm an paih i cu le an paih ve te Nebuchadnezzar cu a rak ding i ti a lau tuk ti a rak ding i ah ziang ti si khimi meisa chungah nan paihmi pawl kha pathum an si lo sawm tu khi meisa chungah tlangleng pawl khi pali an si pakhat la cu khuazing i fapa a bang hallelujah a va mak te sunglawi tuk te Nebuk Sadak Mesak Abednego cu maw ṭihnak phan a tampi nei nain cumi an thinhangnak, an retheihnak, an zaangzetnak kha Pathian hnenah an pek si. Pathian hnenah thazaang an lak tikah anmah cawl thei lo dingin, cangvai thei lo dingin a ṭemṭawntu cincik pawl hmuah kha a zaten meisan a kang thlu. Hallelujah! Anmah an kang lo. Anmah an kang lo. A va mak e tio, anmah an kang. Unau le nu, tusun caan ah thinpang na nei maw? Biahtana na nei maw? Bawipa nih a rak ra. Cumi na biahtana muahmuah cu thlarau thianghlim mei na kang thlu ding. Thlacamnak in Bawipa nih Bawipa hmai ah kun aw. Bawipa nih na thinlung re aw. Bawipa min ah thazaang la aw. Ramdang ah ummi na u na nau hnenah thazaang la aw. Na dam lo caan ah ti na thin bang caan ah inn lam ah ummi na nu na pa, ramdang ah ummi na u na nau ruat hlah aw. Bawipa nih na thazaang la. Bawipa nih na thinlung le ko. Sadak mei sak a nuam tak in meisa an meisa chung an rak le Nebuchadnezzar pa a rak khan. Cuti Nebuchadnezzar cun ziang tin a ti kha siangpahrang in Sadak Mesak Abednego i Pathian cu thangṭhat si ko seh ti. Hallelujah. Ziang hmanh a tong nawn lo. A thinheng tuk a mai sing sual tu pa kha an nunnak Pathian hnenah lungchiatu, Pathian ṭihtu, Pathian i kilmi pawl an nunnak a hmuh tikah Pathian a thangṭhat si. Cu ruangah Paul tla ti kha leitlung kan nun chungah hin thil ṭha lam a tuah hna si. Kan tlanlen dan, kan cangvaih dan, kan lifestyle hin mi nih an hmuh tikah vancung ummi kan Pathian kan thangṭhat ding ti. Hallelujah! Nang na nunnak in mi pakhat tal in Pathian an thangṭhat dah. Pastor kan ṭuan i reverend kan si, doctor kan si, kan nunnak zohchun mi pakhat tal Pathian an sunlawi dah maw? Ti hi tu singtlang ah thazaang ka lo pe duh si. Sadak Mesak Abednego an thu relmi hmuahhmuah a thei thlu. Cu tikah an cangvai dan, an nun dan Pathian i humhim a hmuh tikah eh Sadak Mesak Abednego le Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amah ṭihtu a riantu le a rinsantu pawl hi a run suah ding ah a vancungmi a run thlah si. An Nebuchadnezzar kong Ahin ka duhmi cu verse 27 khan meisa in an pumsa harsatnak a pe lo. Ha Sadak Mesak Abednego cu meisa in an pum sungah harsatnak a pe lo nain anmah ṭamṭawntu muahmuah cu an zaten a kak thluh. Zalong tak in an tlang si. Pahnihnak siang tete an samfa pakhat hmanh kha mei in a kang lo. Sam cu mei cun thil fik a ti mei cu ti an samfa pakhat hmanh a kang lo. Pahnihnak ah an thilpuan kha zianghmanh tla a kang lo. An thurhnawm tla a kang lo. A palinak hi meirim kha an nei an dam lo. Hallelujah. Meiphu sungah an muahmi le sarih chung an paih nain meirim tla an nam lo e. Bawipa a maw amah ṭihtu pawl. Amah ṭihtu pawl Bawipa nih thil vialte Amah mit Pathian mit hi kan fehnak tin ah amah kan ṭih cu kan par tang. Cule Nebuchadnezzar ziang aw hi Pathian in amah pawl humhim ding hin a vancung mi a run thlah si maw? Pathian in a vancung mi a run thlah si hi. Pathian in amah ṭihtu pawl cu a humhim ringring si hi. Pathian nih a thukam a palh dah lomi a si hi. Nebuchadnezzar i rel mi maw? Zum lo tu pa in a relmi si. Pathian in a vanmi thiang a run thlah sak i Pathian nih amah ringtu pawl cu a humhim i Pathian nih thuk kam palh dah lomi a si. Pathian dik thu ka a nungmi Pathian biak tlak rin tlak thangṭhat tlak a nungmi Pathian sertu Pathian cu amah lawnglawng a si ti. Hallelujah. Nebuchadnezzar Pathian sunlawinak a si. Zo ruangah Sadak Mesak Abednego i an nunnak a si. An nunnak ah Pathian zaangfahnak a langh tikah Nebuchadnezzar Pathian a thangṭhat si. A donghnak ah ziangtin ti? Hi vek rundam theitu Pathian dang zo Hallelujah. Pathian dik tak cu maw nangmah le keimah an hriltu Pathian si. Amah ro cotu ding amah ro thil ngeitu dingah Pathian in thimmi kan si. Cu ruangah dawtmi unau Tuzing caan ah nitin kan lifestyle ah kan fehnak ah kan tlenlennak ah Pathian nih hril zomi kan si, kumkhua nunnak nei zomi kan si. Pathian in kan taksa kan thinlung kan thlarau rundam si. Atu kan thlarau cu kumkhua nunnak an pe zo. Kan taksa kan nun lai tikah nitin khamh le khamh khamh mi ringring kan si. Kan taksa nunnak a tiang Bawipa in kan nunnak Cu tikah hi kan taksa hi glorified body ah a thleng ding i amah sunparnak amah sunparnak kan nunnak Pathian kan thinlung nunnak ah nitin Bawipa kha si. Kan retheih caan um ding, kan bat caan um ding, kan van caan um ding. Cumi hna Bawipa nih thazaang la u. Bawipa nih na thi ko. Bawipa ti ula aman a lo pil ring ding ti hi tuzing caan ah thazaang ka lo pek mi si. Pathian thu kan simmi kan za ka thang Bawipa thluachuah lo hram seh. Amen.